Viumbe vyote vya Mungu wetu na Mfalme wetu. Viumbe vyote vya Mungu wetu na Mfalme wetu. Pazeni sauti ili nasi mwimbe. Pazeni sauti ili nasi mwimbe. Watu wote, viumbe vyote, awaye yote, sifu Mungu. Watu wote, viumbe vyote, awaye yote, sifu Mungu. All creatures of our God and King. O sifuni Mungu. Lift up your voice and with us sing. O sifuni Mungu. Thou burning sun with golden beam. Imbeni, imbeni. Thou silver moon with softer gleam. Pazeni sauti, imbeni. Viumbe vyote vya Mungu wetu na Mfalme wetu. Viumbe vyote vya Mungu wetu na Mfalme wetu. Pazeni sauti ili nasi mwimbe. Pazeni sauti ili nasi mwimbe. Amen. Watu wote, all creatures, viumbe vyote, everybody, awaye yote, praise the Lord, sifu Mungu. Amen. Watu wote, all creatures, viumbe vyote, everybody, awaye yote, praise the Lord, sifu Mungu. Thou rushing wind that art so strong. O sifuni Mungu. Ye clouds that sail in heaven along. O sifuni Mungu. Thou rising morn in praise rejoice. Imbeni, imbeni. Ye lights of evening find a voice. Pazeni sauti, imbeni. Viumbe vyote vya Mungu wetu na Mfalme wetu. Viumbe vyote vya Mungu wetu. nasi mwimbe, paseni, sauti. Ili nasi mwimbe, all men, watu wote, all creatures, viumbe vyote, everybody, awaye yote, praise the Lord, sifu Mungu. All men, watu wote, all creatures, viumbe vyote, everybody, awaye yote, praise the Lord, sifu Mungu. The flowing waters pure and clear. Make music for the Lord to hear. The fire so masterful and bright. Imbeni. That giveth man both warmth and light. Imbeni. Viumbe vyote vya Mungu wetu. Viumbe vyote vya Mungu wetu. Pazeni sauti. Pazeni sauti. Tusifu Mungu. Let all things their Creator bless. Usifuni Mungu. And worship Him in humbleness. Usifuni Mungu. Oh, praise the Father, praise the Son. Imbeni, imbeni. And praise the Spirit, three in one. Pazeni sauti, imbeni. Viumbe vyote vya Mungu wetu na Mfalme wetu. Viumbe vyote vya Mungu wetu na Mfalme wetu. Pazeni sauti, ili nasi mwimbe. Pazeni sauti, ili nasi mwimbe. All men, watu wote, all creatures, viumbe vyote, everybody, awaye yote, praise the Lord, sifu Mungu. All men, watu wote, all creatures, viumbe vyote, everybody, awaye yote, praise the Lord, sifu Mungu. Oh, sifuni Mungu, imbeni. Oh, sifuni Mungu, imbeni. Oh, sifuni Mungu, imbeni. Sifu Mungu. Oh, sifuni Mungu, imbeni. Oh, sifuni Mungu, imbeni. Oh, sifuni Mungu, imbeni. Sifu Praise the Lord. Ni yadra vinaka, ni bula vinaka, ni mata vinaka mai na mataka nikua. Keimami sa kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni Siga Tabu edaidai. Na duidui ni vanua da sema tiko mai kina na mataka nikua, keimami vakavinavinakataka ni rawa ni oni sema tiko mai ena noda lotu kaburaki ena mataka nikua, na soqosoqo lotu na World Harvest Centre, mai na Zone 1 ki na Zone 47, na soqosoqo lotu mai Tovata. Vei kemuni na matavuvale ni Christian Mission Fellowship e Viti kei na veiyasai vuravura, na soqosoqo lotu vaKarisito da vakasema vata tiko mai na mataka nikua. Ni sa kidavaki keda tiko na mataka edaidai ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa neitou masu, neimami masu tiko na mataka nikua, ni da na namaka tiko na Kalou na mataka nikua na ka levu vakarautaka tu me nodaru vata ni siga edaidai. Emeni. Vanua mada ga daru dabe kina na mataka nikua, kerea meda tucake vata mada ga na mataka edaidai, dua mada na noda masu. Se bera ni tiko ni da lako na gauna ni vakavinavinaka na mataka nikua. Turaga, keimami laveta tiko na yacamuni na mataka nikua. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ni oni se dabe tiko ga ni dabedabe ni vakatulewa. Keimami vakatusa tiko na mataka edaidai ni kemuni duadua ga na Kalou levu. Sega ni dua e tautauvata kei kemuni. Turaga, vuqa na veika e yaco vakavulivuliti keimami. Ia keimami nuidei tiko na Kalou ni keimami qarava tiko e dua na Kalou e bula, dua na Kalou e se bera vakadua ni veisau. Nanamaki tiko na yaloi keimami na soqoni ena mataka nikua na Kalou, na veika kece na vakayacori, na sere, na lagati, nomuni vosa keimami na rogoca tiko na mataka nikua na Kalou. Gacagaca kece ni soqoni na mataka edaidai, ni na laveti, rokovi, vakacerecerei duadua ga kina na yacamuni. Keimami masu, sega na yaca tani, na yaca luvemuni Jisu Karisito, sa mai yaco me neimami Turaga ka neimami iVakabula uasivi talei dina duadua ga. Aleluya. Dua mada na noda vakasausau vua na Kalou ena mataka edaidai. Emeni. Imanueli, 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 na Kalou sa tiko vei keda. Kua, kua ni ko rere se ko yalolailai, ko waraka tiko nona veivakabulai. Imanueli, na Kalou sa tiko vei keda. Io, Imanueli, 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 na Kalou sa tiko vei keda. Kua ni ko Dokai, rokovi, cecere, kaukauwa. E nomuni sa tiko ena iserau. Vei Jisu na Lami ka sega ni mudu. E rokovi na noda Kalou. Dokai, rokovi. Ni vakavinavinaka vei kemuni Turaga, ni kemuni Jiova na Kalou levu, na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa. Vinaka vakalevu na Kalou ni keimami mai cuva vei na yacamuni na Kalou, na yaca sa rawa kina na bula, Na yaca i Jisu sa rawa kina na veisereki, na veivagalalataki. Na yaca keimami lako mai kina ena mataka ni siga edaidai, ni keimami vakamuduo ka vakasokalou vei kemuni na Kalou levu, na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa, na Kalou cecere. Keimami lako mai vei kemuni na Kalou ena vakavinavinaka, ni vinaka vakalevu ni cegu ni bula, vinaka vakalevu ni soli tiko na kaukauwa, na qaqa, keimami lako mai kina na sokalou vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou, na sokalou ena veiyasa ni koro kei na veivale keimami tu kina ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni veitalevi tiko ena siga nikua. Vinaka vakalevu na cakacaka mana ni Yalomuni na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na veiripote taucoko ena lako mai baleta na kaulotu. Vinaka vakalevu na Kalou na yalo ni soli ka. Vinaka vakalevu tale ga nomuni vosa ko ni vakarautaka na yalo i keimami. Keimami rogoca vata ena siga edaidai. Keimami nanuma tu vei kemuni na matanitu o Viti. Vinaka vakalevu na dodo tiko na ligamuni na Kalou, na ia na veivakabulai, na veisereki. Vinaka vakalevu na veivakabulai mai na mate ca kei na veisewasewani ni vu ni ca. Vinaka vakalevu na Kalou, me sa valuta tiko na caca ni meca, na basika tiko na qaqa, baleta kemuni na Kalou ni qaqa, na Kalou ni valu, na Kalou se bera vakadua ni se bau druka ena dua na gauna. Keimami sa mai masuti kemuni ena siga nikua ena vakabauta, na vakavinavinaka. Me dokai me rokovi na yacamuni, masu ena vukumuni Jisu, neimami Turaga kei neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Veikidavaki tu vei keda ena mataka ni siga edaidai. Talei tiko ni da mai yadra mai ena mataka ni siga nikua, ni soli tu vei keda na icegu ni bula. Dodonu meda vakavinavinakataka na Kalou ka vakamolimoli tiko vua, ni sa i koya ga na vu ni noda qaqa kei na vu ni noda bula kece ga. Da vanua da tu kina ena mataka ni siga edaidai, da sa veikidavaki tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena vukudra na italatala qase Suliasi Kurulo, vei keda o iratou na veitokoni vakaitalatala ena World Harvest Centre. Keimami sa veikidavaki tu vei keda kece na lewe ni soqosoqo lotu e Suva. Vakavinavinaka vakalevu na dina ni veika yaco tu ena noda vanua. Sa da lotu toka ga mai vale. Ia vinaka vakalevu ni da sema rawa tiko ena mona livaliva ena mataka ni siga edaidai. Da vakidavaki ira na lewe ni soqosoqo lotu tale eso eda sema vata tiko ena mataka ni siga nikua, da sa kidavaki vata ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu ni veitalevi tiko mai na platform qo, online platform qo, ni na vakalougatataki vata kece kina na yaloda ena mataka ni siga edaidai. Kidavaki tale tu ga o ira na CMF International mai na veiyasai vuravura, ena veimatavuvale va CMF, da sa kidavaki ena mataka ni siga nikua. Kila nikua noda Mission Sunday, sa kidavaki tale tu ga o ira kece na missionaries, na daukaulotu ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu nomuni yalodina kei na nomuni lomasoli ena vuku ni cakacaka ni Turaga ko ni sa vakaitavitaki kemuni tu kina. Toso ga noda soqoni ena siga edaidai, kerea meda na rogoca e vica na ituvatuva me baleta na loma ni macawa. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena macawa mai oqo. Ena siga Moniti ni mataka, na noda siga ni lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda dui matavuvale. Ena siga Vukelulu ena vakayacori tiko kina na noda online Zoom fellowship ena 7 na kaloko ena yakavi, ena World Harvest Centre Facebook page. Sa kerei meda sema vata kece mai ena dua na gauna ni veivakatakatari ena vosa ni Kalou vata kei ira na tacida vakayalo. Ena siga Lotulevu ena vakayacori tiko kina na noda Zoom fellowship vata kei Nei Talatala Qase ena 7 na kaloko ena yakavi. Ena soli tiko yani na link ena siga Moniti. Ena Siga Tabu na noda gauna ni lotu ena vakayacori tiko na lotu vakaviti ena 8 na kaloko ena mataka, kei na lotu vakavavalagi ena 10 na kaloko. Na nodra lotu na tabagone ena 5 na kaloko ena World Harvest Centre Youth Ablaze Facebook page. Mai na 5 ki na 6 na kaloko ena mataka na noda aua ni masu na Arise and Shine. Eda sa vakauqeti meda sema kina ena World Harvest Centre Facebook page. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Me vaka na siga edaidai e siga ni veivakananumi ni kaulotu se noda Mission Sunday, ka da vakanamata tiko kei na continent mai Africa. Eda sa na vakarorogoca na mission report ena vei ira na daukaulotu era cakacaka tiko, era veiqaravi tiko ena front line mai Africa. Da na rogoca tiko na nodra mission report, oti sa na qai lako tale tu ga vei keda nodra meke vakayalo e tabagone me baleti Africa. Hallelujah. Our Father in heaven, Amen. Amen. Amen, amen, amen. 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 Yeah. Give us this day our daily bread, and forgive our debts as we forgive those who sin against us. Yeah. Let your kingdom come. Amen, amen. And your will be done. Amen, amen. Let your kingdom come. Amen, amen. And your will be done. Amen. Everybody, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Hey, amen, amen, amen. Bula vinaka. Greetings from Tanzania, Africa. Recently, I have been reaching the unreached people groups on the coastal regions of Tanzania, where we are targeting three different tribes. On our recent trip, we went down to the Rufiji area, where we're visiting small islands where are dominated by Islam. You hardly see churches in those places, but we have to travel by night and follow down that big river and arrive early in the morning, where we have to visit schools. To enter those villages, you have to go through schools. But we thank God that God already put a man out there in one of the islands who organized all the schools so that can make it easy for us to come and give them the gifts at the same time for us to present the gospel. But we thank God for the limited resources that we have because of the difficult time that the world is going through, through coronavirus. God was able to open the doors, and we were able to present the gospel. More and more children, they were given an opportunity to hear the gospel. But we thank God that 1,200 children, they raised their hands because they want to become the friends of Jesus Christ. Also, we were able to visit few other villages, 14 villages, where we were able to share with them the love of Jesus and talk about Jesus to those people. Just recently, I received the calls from all those schools that most of the school teachers were Christian, the only Christian who lives in those places. They called me back and they were showing interest. They want to do discipleship program to the children who already received the Lord Jesus Christ. And that, we call it a breakthrough in those villages. So now, preparation is on the way, an arrangement for the discipleship books, and we will send to them by tomorrow. Also, tomorrow I will be leaving for the remaining villages, which about 22 villages in the other parts of the regions, where we're going to visit two other tribes. And we are believing God for open doors. And we are believing God for breakthrough, that more people will be given an opportunity to hear the gospel of Jesus Christ. Please continue to pray for Africa. Continue to pray for all our missionaries. May the Lord bless you all. Thank you. Greetings from the World Harvest Institute Africa here in Tanzania. I am Pastor Laione Rabemaiwai, and we do thank God for this opportunity to present to you briefly about the progress of our school. For the past 3 years, the school have managed to get a total of 47 students, in which some of them are planting churches and doing ministry in some nations like Uganda, Malawi, Kenya, Congo, and in different parts of Tanzania. This year we started in February 15, and we have about 14 students who are pastors, pastors' wives, and workers. The program is running well, and so far We have leaders and missionaries from here and abroad coming to teach for the past few months. As part of our church vision in extending the kingdom of God through church planting, we thank God that so far we have managed to plant a two church in this region of Bewani, one in 2018 and one just the beginning of this year in this small town called Mukuranga, which is 90% Muslims. We started in a small room with only a few, and now we have set up a tent to cater for the growing numbers. We do hope to continue planting more church as part of the student practical in this region of Bewani, which is mostly dominated by Muslims. On that note, we thank you so much for your support and prayers, in which we have seen the fruit here in the field. To God be the glory. Thank you. Greetings in the mighty name of our Lord Jesus Christ. I am Israel Kolita, and I'm with my family, and we are serving in the nation of Uganda. I would like to thank our Lord Jesus Christ for the grace that He has given to us to be able to do the work of missions and church planting in this nation. I also would like to thank our leaders for the opportunity given to us to be your missionaries in Uganda. I also would like to thank all our covenant partners, families, and churches around the world for your continuous prayers and financial support that you have always given into world missions. We stand to witness the goodness of God, seeing souls being won into the kingdom of God. And it is because of your prayers, it's because of your giving that we are able to do all of these things. So once again, we want to thank you all, and may you have a blessed Mission Sunday today. Amen. Greetings in the name of our Lord Jesus Christ. We want to thank you for all your support towards us here in Kitale, Kenya. As you can see behind me, the graveyard of the late missionaries. For this is the plot of ground that the church has bought for as a church land. And even right yesterday, we were able to finish the process of acquiring the title to this piece of land. It has been some time trying to get it through, and thank you to your prayers, it has now come through, and probably in 2 weeks' time, we'll be able to get that title to this piece of land. And here we are also, that's the place where we have our fellowship every Sunday, out of this church, which is built by the church members and with the available resource that we have. And we thank God for it, that it has served us as we have fellowship in it every Sunday. Greetings in the name of Jesus Christ. I'm Ilaisa Labelawa. Me and my family, we reside here in Lake Tanganyika, Kigoma. And we thank God that we've been here for 3 years, serving the Lord and working with our local leaders, our pastors, in helping them to do the work in expanding the kingdom of God. Thank you so much for your prayers and your support. Right now, we are planting a church outside of town to be our third church, because people have been responding to the gospel because of our outreach out there in that area. And we are setting up things, putting up all the requirements, papers and documents so that we can put up that new church. Thank you so much for being with us in this mission field. Randini and the children, they are working also with us in reaching out. Randini has four classes every weekends, two on Saturdays and two on Sunday mornings. We are in three different locations where children are reached, and there have been 80 to 100 children in every classes. Not only they are met spiritually, but they are also met by being provided with whatever we can. I'm Dr. Bishop Mgulu Kalimba, leading minister from the continent of Africa. I want to take this opportunity to appreciate the World Mission Department for the great work they are doing in the continent of Africa. So far, in our position, in the continent of Africa. We have reached about nine countries, and we have several churches in those countries. Tanzania, we are about 120 churches. Kenya, a little bit the number has came down after the loss of late Utaka. We have about 27 churches. In Uganda, we have five churches. Zambia, it's about 115. Mozambique, it's about 27. Madagascar, around 119. Malawi, about 10 churches. Congo, about seven churches, and Burundi, about 20 churches. Altogether, in Africa, we have about 450 churches. It's really a great achievement when you remember 2002, when the first missionary arrived in the continent of Africa, we have about 30 churches, but now the number is about 450. Let me take this opportunity to thank you, the supporters, those who are really supporting us, various countries around the globe. We really appreciate your love, and especially for this pandemic time. We are struggling all over the world, we know. The economy of the world went down, but you still support the work in Africa. It's our trust and our prayers. We will continue working to make sure that scatter the continent of Africa, the churches. Thank you so much for your diligence, giving, your love. We really appreciate. We value also the Bible school. We are still working and we are doing well. We have students now, at least every year, they graduate about 15 students. So it's a great achievement. We really appreciate, and we know this work will always grow. Thank you so much, Pastor Lai, President of CMFI. We appreciate. Also, not forgetting all the pastors in Africa, leading minister all over the world. May God bless you. Enjoy this Mission Sunday. We love you. A friend. Thank you. If you believe it, somebody say, "It is so." Somebody say, "It is so." Come on, Africa, Caribbean nations, this is for you. Come on, put those hands together. Come on, let's say it together. Amen, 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 amen. It is so. It is so. your hands together tonight. Clap your hands. Can we church it just a little bit? Say it is. It is. It is. One more time, say it is. Every promise is yes and amen. Can we hear you sing it tonight? Yes and amen. We say yes and amen. It is so. Come on, say it again. Say it. Yes and amen. Every promise of God is yes. Yes and amen. Every word of God is yes and amen. Yes and amen. It is so. It is so. We're gonna take it one more time. Say yes and amen. God, you are faithful. Everything you do is intentional. It is so. It is so. It is so. Kila ni sa vakauqeti tiko na yaloda ena vuku ni tukutuku rogorogo vinaka da rogoca. Ena vuku ni cakacaka ni kaulotu era sa cakava tiko na nodra itavi o ira na daukaulotu ena front line mai Africa. Da sa vakavinavinakataka vakalevu na nodra bula, na nodra lomasoli, na nodra yalodina ena mataka ni siga edaidai. Iko sa tu tale ga na noda itavi o keda lewe ni soqosoqo lotu, da rawa ni da masulaki ira, ka rawa tale ga da mai soli ka ena siga edaidai ena vuku ni cakacaka ni Kalou, na kena vakatetei ena cakacaka ni Turaga ena veiyasai vuravura. Kila na veisiga taucoko da yadra mai, we are closer to the day of the Lord's return. Da sa voleka tiko yani ena siga ni nona lesu mai na Turaga. Kena ibalebale na gauna oqo sa dodonu meda vakatotolotaka ka da vakalevutaka na noda lomasoli. Ka vakatotolotaki kina na cakacaka ni Turaga ni bera ni lesu mai o Jisu, na levu na yalo mera vakalesu vei koya. Au na wilika tiko ga e dua na lesoni ena mataka ni siga edaidai me yavutaki kina na noda lesoni soli ena siga edaidai, ka da vakauqeti tiko kina, ka da vakavinavinakataka vakalevu na veisolisoli sa lako tiko mai na veitabagauna. Kila ni o keda eda soqosoqo lotu dau solisoli, sa kilai tu ena vuku ni cakacaka ni Turaga na noda bula, rawa kina eda mai lomasoli, da vakavinavinakataka tiko kina na bula ni soqosoqo lotu, na bula ni lomasoli, da vakavinavinakataka na Kalou, na yalo ni soli e soli tu vei keda meda rawa ni vakatetea tu kina na cakacaka ni Turaga ena veiyasai vuravura. Ena Aisea wase 55 tikina e 9: Me vaka na kena cecere cake na lomalagi kei na vuravura, sa cecere cake vakakina na noqu ivalavala kei na nomudou ivalavala, kei na noqu vakanananu kei na nomudou vakanananu. Vakamacala tiko i ke na Kalou ni nona sala na Kalou e duatani mai na noda sala na tamata. Se na nona system na Kalou ena duatani mai na noda system vakavuravura. Da vosa tiko na vakasama oqo na economic system, se na vakasama vakailavo ena vuravura vakailavo ena mataka ni siga edaidai, ka na vakamacala tiko kina oqo ko na system vakavuravura vata kei na system vakamatanitu ni Kalou. Na matanitu vakavuravura vata kei na matanitu ni Kalou. Kila ni levu tu na kedrau duidui oqo, na matanitu vakavuravura vata kei na matanitu ni Kalou. Duidui na kena sala, duidui tale ga na gaunisala ena rau na cakacaka kina na noda bula na tamata. Au na vakamacalataka mada ga e tolu na kedrau duidui me yavutaki kina na noda soli ka ena mataka ni siga edaidai. Na imatai oqo, na system vakavuravura e sa cudruvi oti tu, ia na system vakalou sa vakalougatataki oti tu. The economic system of the world is cursed, but the economic system of God is blessed. Ena Vakatekivu wase 3 tikina e 17, na gauna sa valavala ca kina o Atama vata kei Ivi, sa qai vosa na Kalou vei Atama, sa cudruvi na qele ena vukumu, ko na kana kina ena buno, ena rarawa ena veisiga, ena veisiga kece ni nomu bula. Baleta na cudru ya sa qai oca kina o Atama. Ena mataka ni siga edaidai, na system vakavuravura ena kune kina na oca, na kune kina na dagadaga, na kune kina na veilecayaki, na sasaga, na dredre, na cumu aqara, ena basika ena nona system vakavuravura. Baleta na cava? Sa cudruvi oti tu. Ia na nona system na Kalou e vakalougatataki tu. E Vosa Vakaibalebale wase 10 tikina 22, tukuna vaqo: Na veivakalougatataki mai vei Jiova sa ia na veivavutuniyautaki, ka sa sega ni kuria ko koya ena rarawa. A raica? Ke bale ya nona veivakalougatataki na Kalou e sega kina na rarawa. Ena tiko kina na cakacaka, ia o na vakila na cakacaka ya ni vukei keda kina na Kalou. Baleta nona system na vuravura e sa cudruvi, na system na Kalou e system vakalougatataki. Ke bale ya ena mataka ni siga edaidai, rogoca vinaka oqo. Ni o cakacaka ena system vakavuravura, iko na cemuria na veivakalougatataki. Ia ni o cakacaka vua na system ni Kalou, na veivakalougatataki e cemuri keda. A raica na kena duidui. Iko cemuria na veivakalougatataki sa na oqo, isa na oqo, na veivakalougatataki e cemuri iko, tukuna vaqo na iVolatabu, ko na qai lako siviti keda. Karua ni kena duidui. Na system vakavuravura e kune kina na taki veiyaga. Kei na system vakalou e tiko kina na vuabale. In the economic system of the world, it has lack. In the economic system of God, it always has abundance. Baleta na cava? Na system vakavuravura ena kune ga kina na leqa, na taki veiyaga, ena lailai tu ga na ka. Ya na vuna ena system vakavuravura na tamata ena vakavulici me maqi, me maninitaka, se me vesuka, se me kua ni solia, baleta na cava? E lailai. Sa qai mai vesuka toka baleta ni o kila ni lailai. Ia nona system na Kalou, baleta ni tu kina na vuabale, ena rawarawa vei keda meda sereka. Baleta na cava? Keda na sega ni leqataka na veisiga ni mataka. Baleta na cava? Na tukuna o Jisu, mataka na qai saumi mataka. Baleta na cava? E vuabale tu ni mataka. Vakavuravura, da qai maninitaka, baleta da leqataka mataka ena lailai. Ia na nona system vakalou, eda na lomasoli, baleta na cava? O koya e matanitu ni vuabale. Va emeni mada ena mataka ni siga edaidai. Koya e matanitu ni vuabale. Kevaka iko vinakata mo mai lewena na matanitu oqo, rawa tale ga ni o mai lewena na matanitu oqo. Ni oti ga na lotu oqo, ena dua tiko na masu, rawa ni o mai lewena na matanitu oqo. Baleta na cava? E matanitu ni vuabale. Kena ikatolu, kena iotioti ni vakasama na mataka ni siga edaidai. Kevaka o via vakamuria na sala vakavuravura, na kena gaunisala na veivoli. Buying and selling. O volivoli, o volitaka. Io, ena system vakalou, matanitu ni Kalou, o koya nona system o koya na teitei kei na soli ka. I sa na oqo na veivoli, i sa na oqo na teitei vata kei na soli ka. Teitei tatamusuki, solisoli ka ciqociqomi. Ya na kena duidui. Ke bale, baleta ni sa curse-taki tu na system vakavuravura, na buying and selling, se na system ni veivoli, o koya tale ga sa curse-taki tu. Ya na vuna na veivoli, e so na gauna sa na dealing sa corrupt, corrupt dealing. E so na veivoli ka e caka na lawa ki ca. Io, na cakacaka na matanitu, cakacaka na savasava. Haleluya. O veivoli, o soli ka, o soli ka tu na yalo vinaka. Sega ni dua na ka o namaka lesu mai, o soli ka tu, baleta na cava? E vuabale tu na matanitu ni Kalou. I ke, sa qai caka tiko na lawa ki ca, baleta na cava? Ni o kila tiko ga ni lailai. O sa qai saga mo lawa ki ca me nomu tiko ga na ka. Ya na kedrau duidui. Na mataka ni siga edaidai, kila na coronavirus, na COVID-19 ko lako tu mai qo, o koya mai corrupt-taka na buying and selling. Mai corrupt-taka o koya na system ni veivoli. Ni caka tu na lockdown, tu na ilavo nomu taga, sega ni rawa ni o kana. Baleta na cava? Sega ni rawa na volivoli. Ia rawa ni o kana ke o tiko na matanitu ni Kalou. Ena siga edaidai, me vakalougatataki keda na Kalou, ni da lako mai da mai solisoli. Da kakua ni maninitaka, da kua ni vesuka, baleta oqori na system vakavuravura. Ia da sereka, baleta na cava? Da tiko na system ni vuabale. Ena mataka ni siga edaidai, nuitaka ni na veivuke vei keda na Kalou. Tolu tiko na gaunisala da mai, rua tiko na gaunisala da na soli kina na siga edaidai. Rawa ni o kauta ga mai nomu solisoli, mai solia i valenilotu, se sa tu qori ena akaude ena screen. Rawa ni o vakauta mai ena online banking, vakauta vakadodonu ki na baqe. Na nomu dua na ikatini, na nomu imadrali, na nomu isolisoli, vaka kina na noda soli baleta na kaulotu. The mission offering. Ena mataka ni siga edaidai, rogoca. Kevaka iko vinakata mo operate vua na system vakalou, ko e system sa vakalougatataki oti tu, ko na system ni vuabale, na kena gaunisala na soli. Veimataqali soli ga. Soli dua na ikatini, soli madrali, soli daukaulotu, se nomu soli vakabauta. Veimataqali soli ga. Qo na nona system na Kalou. System vakaivolatabu. Kila na iVolatabu, na gauna e kasura tu kina vuravura, e so na matavuvale era operate tiko vua na system ni Kalou. Ni kasura tu qo vuravura, dua na ka na levu ni matavuvale era sega ni vakararavi vua na matanitu, era vakararavi tiko vua na Kalou. Ena mataka ni siga edaidai, nomu matavuvale, nomu bisinisi, rawa ni operate vua na platform qo. Platform ni matanitu ni Kalou. Me rawa ni kakua ni valeqai iko na ka e yaco e vuravura. Ni da mai soli tiko baleta na mataka ni siga edaidai, nuitaki na vakalougatataki vata na yaloda, da na mai duavata tiko ena kena tokoni na cakacaka ni Kalou. Sa lekaleka sara tiko na gauna. Dodonu me da vakalevutaka na noda soli. Dodonu tale ga me da vakatotolotaka na cakacaka ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Kakua ni vakatara na veika e yacovi keda me na mai vakalailaitaka na noda lomasoli ena mataka ni siga edaidai. Baleta na cava? Eda tiko ena matanitu ni vuabale ena mataka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu ni keimami mai soli ka na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na yalo ni lomasoli, na yalo e vuabale sa lako mai vei kemuni. Yalo ni solisoli e cakacaka ni Yalo Tabu. Rawa kina vei keimami mai soli ka ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu ni ko ni sa veivakauqeti na Kalou na Yalo Tabu. Vanua tiko kina na turaga ya, na marama ya. Vanua Turaga dabe tiko kina na mataka ni siga edaidai, vinaka vakalevu ni sa yaco kina na tatara i ligamuni. Sa ia kina na veivakauqeti baleta ni keimami tiko na nomuni matavuvale. Sa tiko kina Turaga na vuabale, sa tiko kina na veivakalougatataki. Tiko kina na yalo ni solisoli. Keimami rawa ni mai soli ka kina me baleta na yalo mai Afrika, ko dodonu me vakabulai me rogoca na itukutuku vinaka. Sa vakabauta na mataka ni siga edaidai ni sa vakayaco ka na lomani na Yalo Tabu. Masu ena vukumuni Jisu neimami Turaga kei neimami iVakabula. Da vakavinavinaka vakalevu ena mataka ni siga edaidai, ena laga tu vei keda e dua na sere soli mai vei iratou na matasere, ka sa na vakauqeti keda tale ga me da vakarautaka na yaloda, da vakarorogoca tiko na vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Kauta kece vei Jisu na nomu icolacola. Ko na kunea na nona vakacegu. Na bula kavoro. Da vakavinavinaka vakalevu ena mataka ni siga daidai ni rawa ni da mai vakananuma tiko na Siga Tabu oqo, na Siga Tabu ni kaulotu, na nodra bula o ira na daukaulotu ena veivanua era tu kina ena veiyasai vuravura, ka vakabibi na noda vakauqeti ena cakacaka eda talai taucoko tiko kina na tamata vakabauta, ena noda kauta na itukutuku vinaka ni nona veivakabulai, na nona veivosoti kei na nona veisereki na Gone Turaga o Jisu ki na vuravura kece ga. Da vakavinavinaka tiko ena Siga Tabu sa oti, eda vakananuma tiko kina na kena sovaraki na Yalo Tabu. Kila niu a vunau tiko ena Cakacaka na kena wase 2, ka da raica tiko kina na kena, na gauna e a sovaraki kina na Yalo Tabu kei na ka e yaco vei ira na imatai ni lotu taumada. Da raica na vakasama ni Cakacaka na kena wase 2, da raica kina na kena mai vakasucumi na imatai ni soqosoqo lotu taumada. Da raica ni a vakayaco ka na Yalo Tabu ki na nodratou bula na tisaipeli, ka vaka tale ga kina vei ira na lewe 120 ka ra tiko na loma ni tabavale e cake mai Jerusalemi ena gauna oya. E ka talei ni da raica tiko na ivola na Cakacaka, da raica kina i ke sa mai tekivu kina na toso ni Yalo Tabu. Sa mai tekivu kina na cakacaka ni kena vakatetei na itukutuku ni nona veivakabulai na Gone Turaga o Jisu, se na cakacaka ni kaulotu me tekivu mai Jerusalemi ka robota sara yani na veivanua taucoko i Jutia, ka lako sara yani Samaria, ka yacova sara na iyalayala kei vuravura. Kevaka eda na via raica tiko na itekitekivu ni lotu, se na itekitekivu ni toso ni Yalo Tabu, se na cakacaka ni kaulotu, eda na lesu tale ki na Cakacaka na kena wase 2, na ka e a cakava na Yalo Tabu ni o koya a vakasucuma na imatai ni lotu taumada. Da na lako mada na noda lesoni ena mataka nikua ena Cakacaka na kena wase 2, ka da na wili Vola Tabu tiko mai na tikina e 42 ki na tikina e 47. Da na lai raica tiko na vakasama oqo, na ka e yaco vei ira na imatai ni lotu taumada. Ena gauna sa ra vakasinaiti kina na Yalo Tabu, na gauna tale ga sa vunau kina o Pita vei ira, sa cokai na yalodra, ka ra sa papitaiso o ira era sa vakabulai, o ira era sa ra vakabauta. Qo na ka era qai cakava mai na gauna era sa vakabulai kina, mai na gauna sa cokai kina na yalodra ena nona veivakabulai na Kalou kei na rarama ni vosa ni Kalou ka vunautaka o Pita vei ira. Da raica na tikina e 42, ka tiko vei keda: A ra sa qarava matua na nodra ivakavuvuli na iapositolo kei na veilomani kei na dauveidredre kei na masumasu. A sa kani ira kece ga na rere. A sa levu na ka veivakurabuitaki kei na ivakatakilakila era sa kitaka ko ira na iapositolo. Ia ko ira kece ga sa vakabauta era sa tiko vata, a ra sa dui solia na nodra iyau yadua me ra taukena vata. A ra sa volitaka na nodra vanua kei na nodra iyau, a ra sa vota vei ira kece ga me vaka na nodra dui dravudravua. A ra sa gumatua sara ena lako ki na valenisoro ena veisiga. A ra sa lomavata, a ra sa dauveimadrai ena veivale. A ra sa kania na kedra ena marau kei na yalodina. Ni ra sa vakavinavinaka tiko vua na Kalou, a sa vinakati ira ko ira na tamata vakayadua. Ia na Turaga sa vaikuritaka ki vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu ena veisiga na tamata era sa vakabulai tiko. Da raica na vua ni nodra sa mai vakasinaiti ena Yalo Tabu o ira na imatai ni lotu taumada. Da raica na tikina oqo na vuana, na vua ni nodra vakabauta. Sa laurai kina na veisau ni bula. Sa laurai kina na veisau ni vakasama. Sa laurai kina na veisau ni nodra veimaliwai, veisau ni nodra veiwekani, na veisau tale ga ni nodra vakadinataka na nodra bula ni veiwekani vata kei na Kalou, ka vaka e lai maucokona sara kina na nodra veiwekani o ira vakataki ira. Levu na gauna ni volavola tiko o Paula vei ira mai Cesalonaika ka vaka tale ga kina ena veivanua tale eso vei ira sa lotu, ka tiko vaqo o koya: Na ka e vakauqeta vakalevu na yaloqu, na ka e e dau vaka me laveti au na gauna au rogoca kina na nomudou vakabauta, kei na kena ikarua, na nomudou veilomani kemudou vakataki kemudou. Oqo e rua tiko na ivakatakilakila levu ni sa cakacaka na Yalo Tabu ki na bula ni dua na isoqosoqo lotu. Ni sa cakacaka na Yalo Tabu ena kedra maliwa o ira era sa lotu. Dua na ka ena kilai tani kina na nodra bula, na bula na nodra vakabauta, nodra vakabauta na Kalou. E sega wale ga na noda bula vakaveiwekani kei na dua na isoqosoqo lotu. E laurai tale ga na bula oqo ki na noda bula yadudua. Na noda ilakolako vata kei na Kalou, na bula noda vakabauta na Kalou, kei na kena ikarua, na bula na noda veilomani o keda vakataki keda. Ka vaqo o Paula, na nomudou vakabauta na Kalou kei na nomudou veilomani vakataki kemudou e sega ni dua vakatavulici kemudou kina. Qori na lesoni ka vakatavulici kemudou kina na Kalou na Yalo Tabu. Da raica kina na Yalo Tabu ga e rawa ni vakatavulici keda, e rawa ni vakasucuma na ivakarau ni vakabauta ena noda vakabauta na Kalou kei na nona vosa. Ka da lako ena vakabauta, eda vosa ena vakabauta, eda masu ena vakabauta, ka da vakavinavinakataka na isau ni noda masu ena vakabauta. Kei na kena ikarua, na noda veilomani o keda vakataki keda. Na vanua e lai vakavotukanataki kina na bula noda vakabauta. Vakavotukanataki kina na bula ni noda lomana na Kalou. Da raica oqo na ka e basika vei ira na imatai ni lotu taumada. Da raica tiko na gauna e sovaraki kina na Yalo Tabu. E kaya tiko vei keda na wase 2. Ena Cakacaka na kena wase 2 na tikina e 2. A sa lako vakasauri mai lomalagi e dua na rorogo, e vaka na cagi vakacevaruru kaukauwa, a sa vakasinaita na vale taucoko era sa tiko kina. Na kena lako mai vakasauri e dua na rorogo e vakataka na cagi vakacevaruru kaukauwa, ka vakasinaita na vale taucoko era sa tiko kina. Da raica kina na vakasama oqo, na cakacaka ni Yalo Tabu e vakataka na cagi. Ia na cagi oqo e cagi kaukauwa. E veisereka tiko na nona veivakasavasavataki na Kalou. Da raica tale tiko ga ni lako mai vakasauri, e via raici kina i ke, e lailai na noda gadreva na Kalou, e levu cake na noda gadrevi keda na Kalou. Da vakasamataka na cauravou a biuti tamana na gauna sa cava kina kei na bai ni vuaka. Sa lai yali na lasa kei na marau. Sa yali tale ga o ira na nona itokani. Sa lai kana vata o koya vata kei ira na vuaka. Ena bai ni vuaka sa qai yaco o koya me kilai yalona. Sa qai kaya vaqo o koya, au na ia ka lesu vei tamaqu. Kaya vei keda na iVola Tabu, a sa raici koya ni vakayawa o tamana. A sa lomani koya, a sa cicivi koya. A sega ni a dua yani na ikalawa na cauravou oqo, qai rua mai na ikalawa o tamana. Se dua yani na ikalawa na cauravou oqo, sa cicivi koya na tamana. Da via raica kina i kea na iloloma ka wawa tu ga. Na Kalou e gadrevi iko. Na Kalou e gadreva o koya me tara na nomu bula. Na Kalou e gadreva o koya me sereki iko, me vakabulai iko. Lailai na noda gadreva na Kalou, levu cake na nona gadrevi keda na Kalou. Ia dua na ka bibi eda vulica ena lesoni Penitiko ena macawa sa oti, na nodratou vakarautaki iratou na imatai ni lotu taumada. Dua na ka bibi na noda vakarautaki keda ena bula ni vakabauta, na bula ni lolo, na bula ni masu. Noda waraka tiko na Kalou, da vakabauta tiko na nona vosa ni yala na Kalou. Vola Tabu e kaya tiko vei keda, kevaka era vakamalumalumutaki ira o ira na noqu tamata era sa vakatokai ena yacaqu ka masu, ka gole mai vei au, ka veivutuni mai na nodra ivalavala ca, au na qai rogoca mai lomalagi, bokoca na nodra ivalavala ca, au na qai vakabula na nodra vanua. Da raica kina ni Kalou e tu vakarau o koya me rogoca na noda masu. Tu vakarau tu o koya me bokoca na noda ivalavala ca. Tu vakarau tu o koya me vakasavasavataki keda, ka vakabulai keda. Kaya vei keda na iVola Tabu, kevaka wale ga eda vakamalumalumutaki keda, kevaka wale ga eda masu, eda vakasaqarai koya ena vu ni yaloda taucoko, ka da vuki tani mai na noda ivalavala ca. Da raica kina na vakasama oqo e veisereka tiko na veivakasavasavataki ni Yalo Tabu. Nona lako mai na cagi vakacevaruru. Na Yalo Tabu ni sa vakasinaiti keda, ya na ka ena cakava. Ena vakasavasavataka na noda bula. Na kauta laivi o koya na ka e vakatokai na bula makawa, na qai vakasucuma na bula vou. Kauta laivi na yalo kaukauwa, qai vakasucuma na yalo malumalumu. Kauta laivi na rere, qai vakasucuma na doudou. Kauta laivi na dokadoka, sa qai vakasucuma na yalo malua. Kauta laivi na yalo ca, sa qai vakasucuma na yalo vinaka. Ya na cakacaka ni Yalo Tabu. Cakacaka ni veivakasavasavataki. Vakasavasavataka na yaloda. Da vakavinavinakataka na gauna tiko ni COVID qo. E vakabibitaki tiko vei keda na noda savata na ligada. Me mo sanitize-taka tiko ena veigauna. Vakabibitaki tiko vei keda me na savasava. E dua na ka bibi tiko eda vakabibitaki tiko vei keda na savasava, e ka bibi na noda vakabibitaka ya. Ya na savasava e sau. Ia na ka ena cakava na sovu e rawa ga ni vakasavataka na ka e sau. Se na iyaya taucoko ni veivakasavasavataki. Koya eda vagataka o koya tiko oqo. Ia na ka e vinakata tiko na Yalo Tabu ni lako mai o koya e loma, o koya e sega ni vakasava tale ga e sau, o koya e vakasavataka e loma. Vakasavataka na yaloda. Koya na ka bibi duadua na kena vakasavasavataki na yaloda. Vola Tabu e kaya tiko vei keda ni Kalou oqo e Kalou savasava. Vinakata tale ga o koya me qaravi ena yalo e savasava. E vinakata tale ga o koya me vagataka na iyaya savasava. Dua na ka bibi na noda gadreva na nona veivakasavasavataki na Kalou. Kevaka e dua na ka e via cakava tiko na Yalo Tabu, na gauna dredre, na draki veivukiyaki eda tiko kina ena siga edaidai, e via tara tiko o koya na yalomu, tara tiko na yaloqu. Me vakasavasavataki keda. Me kauta laivi na veiyalo eso eda dau beitaki keda ga kina vakataki keda. Na loma ca, na loma suisuia, na loma qa. Me vorolaka na Kalou na veivatu kaukauwa e tu ki na yaloda. Ka sega ni dau vakatavulici kina. Na bula e noda vakadonui keda vakataki keda. Me rawa ni da kila ni Kalou e kauti ira tale ga mai na wekada. O ira na noda vuvale, o ira da sota vata kei ira na veisiga. Me rawa ni da vuli mai kina. Me rawa ni da tubucai kina ena vuku vata kei na yalomatua. Me vinaka kina na veivakatulewa eda na vakatulewa kina ena noda bula ena veisiga. Da raica kina na bibi ni nona veivakasavasavataki na Kalou ki na noda bula. Ni da sa vakasinaiti tale ga na Yalo Tabu, ka tale ga vei keda na tikina e 3 ena wase 2, a sa rairai vei ira me vaka na yameyame ni bukawaqa e dui veisambeaki, a sa tiko yadua vei ira vakayadua ga. E via sereka tiko oqo na ka e vakatokai na veivakaragitaki, na veilumuti, na veivakatakataki ni Yalo Tabu. Ni sa cakacaka na Yalo Tabu, sa vakasavasavataka na lomada. Ka qai cakava na Yalo Tabu, sa qai solia o koya na katakata, na katakata ni noda lomana na Kalou, na katakata ni noda qaravi koya, na katakata ni da kila ni a tarai keda na Kalou. Vakasamataka tiko na nodrau bula rau na tisaipeli, rau lako tiko i Emeo. Tou sa qai rairai na Turaga ena kedrau maliwa ena ilakolako ya. Ka tiko vei keda na Vola Tabu, ratou sa yaco i Emeo, sa qai lai vakatakilai koya vei rau o Jisu. Gauna sa yali tale kina o koya, rau sa qai kaya vaqo rau, e sega li ni katakata na yalo i kedaru? Tou a veitalanoa tiko vata kei na Turaga. Na gauna eda dau veitalanoa kina vata kei na Turaga, na gauna eda vakadinadinataka kina na nona iserau, se ni vosa vei keda na Kalou mai na nona vosa, se ni da rogoca na vosa ni Kalou, se na gauna eda masumasu kina, na gauna eda veivolekati kina noda veitokani vata kei na Kalou, eda na vakila na katakata. Kevaka e dua na ka eda gadreva vakalevu nikua, da gadreva vakalevu na katakata ni veivakauqeti kei na veivakavalati ni Yalo Tabu. Dua na ka na moce, dua na ka na wele, dua na ka na batabata vakayalo. Sa levu na noda lomana na vuravura kei na veika vakavuravura, ka lailai na noda lomana na Kalou. Na ka ena kauta mai na bula ena noda lomana na Kalou, sa i koya na katakata se na veivakaragitaki ni Yalo Tabu ni Kalou ki na noda bula. Qo na ka e basika vei ira matai ni lotu taumada. Sa basika na veisau. Na tikina e 4, e qai kaya tiko vei keda, a ra sa vakasinaiti kece ga ena Yalo Tabu. Sega ni dua vei ira a vo. Noqu masu tiko nikua ni na sega ni dua vei keda e vo Eda na vakasinai taucoko ena Yalo Tabu. Eda na gadreva taucoko na veivakasavasavataki ni Kalou. Eda na tagica taucoko na veivakatakataki kei na veivakaragitaki kei na veilumuti ni Yalo Tabu ki na noda bula. A ra sa vakasinaiti taucoko ena Yalo Tabu. Ia rogoca na ka e basika, a ra sa vakatekivu me ra vosataka na vosa tani tale eso. Na Yalo Tabu, na gauna sa da vakasinaiti keda kina, sa da na tekivutaka. Sa na tekivutaka, a ra sa tekivutaka me ra vosataka. A ra sa tekivutaka me ra vunautaka na vosa ni Kalou. Na Yalo Tabu ni sa vakasinaiti keda, sa na dolava vei keda na katuba me da curuma yani. Sa na tekivutaka na noda lai vunautaka na vosa ni Kalou ena doudou kei na qaqa, kei na bula ni noda vakabauta na Kalou kei na rarama ni nona vosa. Da raica kina na vakasama oqo, a ra sa vakasinaiti ena Yalo Tabu, a ra sa vakatekivu me ra vosataka na vosa ni veivanua tani tale eso, me vaka ni sa solia vei ira na Yalo Tabu. Da raica kina oqo e dua na itekitekivu ni nodra kacivaka ena doudou na itukutuku ni nona veivakabulai na Turaga. Da kila na gauna sa ra vakasinaiti kina, sa tekivu me vunau o Pita ena doudou. Kaya vei keda na iVola Tabu ena wase ni vola eda raica tiko oqo, na wase 2 na vola na Cakacaka. A ra sa qolou, a ra sa vata kei ira na lewe 11. Ra sa tucake vata ka ra sa tukuna ena doudou kei na qaqa na itukutuku ni nona veivakabulai na Gone Turaga o Jisu. Da raica kina na itukutuku eratou vunautaka, na itukutuku e kauta mai na veivakabulai ni Kalou ki na nodra bula. Kauta mai na veivosoti, kauta mai na nona veiciqomi na Kalou. Vunau tiko o Pita qai kaya tiko vaqo o koya vei ira, o ira taucoko era masuta ena yaca i Jiova era na bula. Nikua e rawa ni o bula. Nikua e rawa ni o sereki. Nikua e rawa ni o vakabulai. Se vakacava na druka, se vakacava na yaluma, se vakacava na lomasuisui, se vakacava na nomu yawa mai vua na Kalou, rawa ni o vakabulai. Na iVola Tabu e kaya vei keda, o ira taucoko era masuta ena yaca i Jiova era na bula. Ia na itukutuku vinaka ni nona veivakabulai na Gone Turaga o Jisu ena vuku ni veika ka mai vakayacora na delana mai Kalivari. Mai mate o koya na mate e dodonu meda mate kina. Cudruvi e dodonu me tau vei keda sa mai tau ena vukuna. Na mawe ni kena kuita eda sa vakabulai kina. Da vakavinavinakataka na itukutuku ni nona veivakabulai na Gone Turaga o Jisu. Kaya vei keda na iVola Tabu, a sa cokai vakalevu na yalodra o ira era rogoca. Era sa qai kaya vaqo, na cava me keimami kitaka me rawa ni keimami vakabulai kina? Cava me keimami kitaka me rawa ni keimami vosoti kina? Cava me rawa ni keimami kitaka me rawa ni keimami ciqomi kina mai vua na Kalou? Kaya vaqo o Pita, dou veivutuni, dou saumaki, dou papitaisotaki ena Yalo Tabu, dou rawa ni ciqoma rawa na isolisoli ni Kalou ki na nomudou bula. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa dua na ka bibi na cokai ni yaloda. Ia e dua na ka bibi na gauna eda vunautaka kina na kosipeli, eda vunautaka kina na vosa ni Kalou. Da kua ni vunautaka ena vuku se na kaukauwa vakatamata. Da vunautaka ena veilumuti ni Yalo Tabu ni Kalou ki na noda bula. Sa cokai vakalevu na yalodra. Mataqali vunau e gadrevi vakalevu e Viti edaidai. Vuravura na ivunau o koya e rawa ni coka na yalo ni tamata. Ko rawa ni sereka na veivesu eso e vesuki tu kina na bula ni tamata. Ya na mataqali vunau koya e gadrevi vakalevu nikua, na ivunau e lumuti ka lako me vaka e dua na isele, me seleta laivi na draki ni bula makawa, seleta laivi na veivesu eso e vesuki tu kina na bula ni tamata, me raica na veivakabulai. Ra qai taro ira na lewe vuqa era rogoca na vosa oya, ni sa cokai na yalodra. Cava me keimami kitaka? Cava me keimami kitaka me keimami rawata kina na bula? Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, rawa ni o dabe tiko ena mataka ni siga edaidai, rawa ni vakatataro tu na yalomu. Rogoca tiko na vosa ni Kalou, sa vakila na tatara ni vosa ni Kalou, na tatara ni Yalo Tabu ki na lomamu, ki na yalomu ena siga edaidai. Ke rawa beka ni o taroga tiko na taro oya, siga edaidai na isau ni taro o Pita, veivutuni, vakabauta na Gone Turaga o Jisu. Me rawa ni o ciqomi kina, rawa ni o vakabulai kina, rawa ni o rawata kina na isolisoli ni Kalou ki na nomu bula. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Se vakacava na nomu yawa, se vakacava na druka, se vakacava na titobu ni vanua o lutudromu tu kina, se o kuitaki tu kina ena vuku ni ivalavala ca, e sega ni lekaleka na loloma ni Kalou me tarai iko yani ena vanua ya. Na loloma ni Kalou e cecere mai na nona cudru. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kaya vei keda na iVola Tabu, o ira era sa rogoca, vei ira ena siga, ena solevu ni Penitiko, kaya vei keda e 3000 era a papitaisotaki. Era sa vakabauta ni ra sa veivutuni, era sa vakabulai, era sa papitaisotaki. Qo era imatai ni soqosoqo lotu taumada. Matai ni soqosoqo lotu taumada vakasamataka e 120. Ena dua ga na siga, dua ga na ivunau, 3000 na tamata era vakabulai. Vakacava na mataqali vunau eda vunautaka tiko nikua? So vei keda rawa ni vunautaka beka e 3000 na ivunau, dua beka ga e vakabulai. Ia o Pita, dua ga na ivunau, 3000 era vakabulai. Baleta ya ni vunautaka o koya ni sa vakasinaiti koya, sa lumuti koya na Yalo Tabu. Sa tiko vua na ka e vakatokai na veivakaragitaki, na veilumuti ni Yalo Tabu. Na vuku ni nona ivunau, sa ra vakabulai kina na lelevu ena siga oya. Da raica na vua ni cakacaka ni Yalo Tabu. Da rawa ni lesu tale ki na Cakacaka na kena wase 2, na tikina e 4. Matai ni ka e basika, a ra sa vosataka. Na vosa ni veivanua tani tale eso, me vaka ni sa solia vei ira na Yalo Tabu. Da kila tiko na vosa ni veivanua tani tale eso se na dui vosavosa. E vakayagataki tale ga na iVola Tabu na ka e vakatokai na noda prayer language. Na iVola Tabu e kaya tiko vei keda e rawa ni da masu ena noda vakasama. Na vosa ga eda kila se na vosa eda dau vakananutaka. E rawa tale ga ni da masu ena Yalo Tabu. We pray with our understanding, we also pray in the Spirit. We sing with our understanding, we also sing in the Spirit. Na iVola Tabu e kaya tiko vei keda, keda eda sega ni kila na ka me da masulaka. Ia na Yalo Tabu sa vukea na noda malumalumu. Dua na ka au vinakata meu vakabibitaka tiko nikua. Mai na gauna o sa vakasinaiti kina na Yalo Tabu, na imatai ni ka ena vakasucuma na Yalo Tabu, ena vakawaqaca, ena vakacaudreva, ena uqeta, ena yavalata na ka e vakatokai na bula ni nomu masumasu. Dua na ivakatakilakila ni dua na turaga, dua na marama sa vakasinaiti ena Yalo Tabu, ena basika mai vua na ka e vakatokai na karamaca ni bula ni masu. Baleta na masu na noda veitaratara vata kei na Kalou. Bula ni noda sema bula vata kei koya. Semaki na yaloda vata kei koya. Ia na iVola Tabu e kaya tiko vei keda, da masumasu tale ga ena Yalo Tabu. When we pray in the Spirit, ena Juta, kaya tiko vei keda, e tara cake na noda vakabauta savasava. It builds up our most holy faith. Ia na ka e cakava ni da masumasu ena Yalo Tabu. E sega ni masumasu tu ga. Qo na masumasu ena Yalo Tabu. Baleta o koya e mai vukei keda. Kevaka e dua na veivuke ena noda bula vakayalo e vukei keda kina na Yalo Tabu, na bula ni noda masumasu. O koya e mai vakabulabulataka. O koya e mai vakataucokotaka. Sa da lai vulica na masumasu ni Yalo Tabu, na Yalo Tabu ena tukuna vei keda na ka me da masulaka. Tukuna tale ga vei keda na ivalavala ni noda kerekere se na noda tukuna vua na Turaga na veika eda gadreva. Ia e cakacaka ni Yalo Tabu. O koya e vukei keda. O koya e mai liutaki keda. O koya e vakatavulici keda. Baleta na Yalo Tabu na ka e cakava o koya, o koya e dikeva na veika titobu me vakataka na loma ni Kalou ki na yalo ni tamata. Na veika e sega ni rawa ni yacova rawa na vakasama vakatamata, e rawa ni yacova na Yalo Tabu. Se na nomu vakasama, se na nona vakasama o koya na wekamu. Na Yalo Tabu e kila o koya na veika eso e tu ena sauloa ni uto ni noda bula. Na loma ni Kalou, na isolisoli, na taledi, na veitatadra eso e tu ki na lomada. Ka vaka era sogolati tu kina e cakacaka ni Yalo Tabu, ni da sa masumasu ni Yalo Tabu me dikeva. He's the great searcher. He searches for the deep things of God. Ka qai cakava o koya sa qai reveal taka, he's the great revealer. Me vakavotuya vei iko na veika e dodonu mo masulaka vua na Kalou. Ia na vuna e kaya kina vei keda na iVola Tabu, kevaka eda sa masu me vakataka na lomana, eda kila ni da sa rawata na veika eda kerea vua mai na gauna ga eda kerekere kina. Kena ibalebale na masu ni vakabauta, na masu, na gauna ga eda masu kina, sa rawa tale ga ni da ciqoma na isau ni noda masu ena vakabauta. Dina ga ni se bera ni yaco mai. Dina ga ni se bera ni da ciqoma. Ia na vu ni yaloda sa vaka e vakadeitaki tu kina ni sa ciqomi na noda masu, se sa saumi na noda masu ena vakabauta, sa rawa ni da vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni isau ni masu. O kila vakacava ya? Baleta ya na veivakataudeitaki ni Yalo Tabu. Na veivakataudeitaki ni Yalo Tabu, baleta na Yalo Tabu ga e vukei iko na nomu masumasu. Me tukuna vei iko na ka e dodonu mo masulaka. Na Yalo Tabu tale ga e tukuna vei iko na ivalavala ni nomu kerekere se na nomu tusanaka, na veika e vakavotuya o koya vei iko. Na Yalo Tabu vata tale ga sa vakadeitaka ki na yalomu ni sa ciqoma na Kalou na isau ni nomu masu, kevaka eda sa masu me vakataka na loma ni Kalou. Na Yalo Tabu ena sega ni vakaraitaka vei iko e dua na ka mai na taudaku ni loma ni Kalou ki na nomu bula. Koya ena vakatakila ga na veika e vakataka na loma ni Kalou ki na noda bula. Turaga kei na marama, ena sega ni rawa ni da kila rawa na loma ni Kalou ena noda bula makawa se noda vakasama makawa. Rawa ga ni da kila na loma ni Kalou ena vakasama sa vakavoui, kei na yalo sa vakabulai, na yalo sa vakavoui, na yalo sa vakasinaiti, na yalo sa lumuti mai vua na Yalo Tabu, me rawa ni da vakaukauwataki kina ka matata kina na noda sala ena vuku ni noda ilakolako vata kei na Kalou. Da raica na ka e lai basika vei ira na imatai ni lotu taumada. E va na ka lelevu e vaka sa lai yavu ni lotu taumada, na nodra bula vakalotu. E va tiko na yavu lelevu eda raica mai na tikina e 37 ka lako sara yani ki na tikina e 42, me vaka eda wilika tiko na noda lesoni. Kaya tiko vei keda, a ra sa qarava matua nodra ivakavuvuli na iapositolo o ira na imatai ni lotu taumada. Era qarava gumatua na nodra ivakavuvuli na iapositolo. Teaching, the apostles' doctrine. Na cava nodra ivakavuvuli na iapositolo? Nodra ivakavuvuli na iapositolo e via kovuti vata na ka e vakatokai na bula ni Gone Turaga o Jisu, nona ivakavuvuli kei na nona veiqaravi se na nona cakacaka mana. Tolu na iwasewase lelevu ya e kovuti tiko na ka e vakatokai na nodratou ivakavuvuli na iapositolo. Eratou vakatavulitaka na ka e vakatokai na bula ni Gone Turaga o Jisu, nona sucu, na nona bula, nona veiqaravi, nona cakacaka mana, na veika taucoko e cakava o koya, nona lai mate, nona lai tucake tale mai na mate, kei na veika taucoko ya me yacova sara na gauna sa kau kina i lomalagi. Ya na ka e vakatokai na bula ni Gone Turaga o Jisu. Kena ikarua, na nona ivakavuvuli. Na nona ivakavuvuli, na gauna a veivakatavulici tiko kina. Ia na ivakavuvuli eratou vakatavulitaka tiko eratou na iapositolo, me ra kila tiko na ivakavuvuli ka mai vakatavulitaka o Jisu ena gauna ka bula tiko kina vakatamata. Kena ikatolu na ka e vakatokai na nona veiqaravi, na nona veivakabulai, vakabulai ira tauvimate, era vakasevitaka na yalo velavela, era vosoti o ira na ivalavala ca, na nona veiciqomi kei na nona cakacaka mana e vakayacora o koya ena gauna ka bula tiko kina. Da raica tiko kina ena tolu na iwasewase lelevu ya e via sereka tiko na nodratou ivakavuvuli na iapositolo. Kevaka eda via cokota ga ena dua na vosa, na ivakavuvuli ga ni bula kei na veiqaravi ni Gone Turaga o Jisu. Ya na ka me cakava na Yalo Tabu. Lako mai o koya me mai vakalagilagi Jisu. Lako mai o koya me mai vakatakila vei keda na cakacaka ni nona veivakabulai kei na kaukauwa ni nona veivakabulai, rawa ni vakayacora ki na yalomu, rawa ni vakayacora ki na nomu vakasama, rawa ni vakayacora ki na nomu bula, ki na yagomu. Se na leqa cava ga tara tu na noda bula na tamata ena veisiga, sa mai cakacakataka oti na Gone Turaga o Jisu na noda vakabulai, na noda ciqomi, na noda sereki, na noda laveti kei na noda vukei, kei na noda vakaukauwataki tale ena vuku ni veiqaravi ka mai vakayacora o Jisu ena delana mai Kalivari. Ya na cakacaka ni Yalo Tabu. O koya e mai vakatakila. Koya e mai vakatakila vei keda. Mai vakadinadinataka na cakacaka levu ya e rau sema vata kei na rarama ni nona vosa. Me cakacaka vakaukauwa ki na lomada, meda raica kina na veivakabulai kei na veisereki ni Kalou ki na noda bula. Da raica tale tiko ga oqo e dua na ka era cakava tiko o ira ena veisiga. Me ra vakarogoca tiko na ivakavuvuli, e dua na ka ena vakavotu tiko na Yalo Tabu ki na nomu bula, ka vaka e dua tiko na ivakatakilakila levu. Dua, na bula ni noda masu. Sa da na gadreva ga na bula ni masu, na bula ni veitokani vata kei na Kalou. Kevaka e drukadruka tiko na nomu bula, o gadreva vakalevu sara na veivakasinaiti ni Yalo Tabu ena Siga Tabu edaidai. Kena ikarua, eda sa na karamacataka na vosa ni Kalou. Karamacataka na vosa ni Kalou. O ira oqo ena veisiga era lai dabe tiko na nodratou ivakavuvuli na iapositolo. Sa kamikamica na vosa ni Kalou. Dau talevi au eso na nodra bula na italatala. Ni sa dau vakadewataki na vosa ni Kalou, era qai dau kaya vaqo, sa dua na ka na kamikamica ni vosa ni Kalou. Sa dina na vosa ni Kalou. Sa mana na vosa ni Kalou. Baleta na iVolatabu e kaya vei keda, ni sa vakatavulitaki mai na nomuni vosa, sa qai rarama mai. Sa vakavukui kina o ira sa sega ni vuku. Dua na ka bibi na kena tasereki na vosa ni Kalou. Ni o sa tasereka na vosa ni Kalou, sa tasereka na ivakavuvuli, e vaka e tasereki tale ga kina na vakasama, e tasereki tale ga kina na yalo, e vakararamataki kina na noda sala. Kaya vei keda na tiki ni iVolatabu ya, sa vakavukui kina o ira sa sega ni vuku. Dua na ka bibi, basika vei ira matai ni lotu taumada, nodra dau gumatuataka nodra lako me ra laki dabe ki na nodratou ivakavuvuli na iapositolo. Me vakatavulici kina na bula, vakatavulici kina na ivakavuvuli, vakatavulici kina na veiqaravi ni cakacaka mana ni Gone Turaga o Jisu. Ka vakaraitaki tale ga vei ira ni o Jisu oqo sa i koya koya tiko ga ena siga enanoa, daidai kei na veigauna sa bera. Koya sa sega ni veisau. Ka vaqo o koya, le dua, le rua se le tolu e cavuta na yaca oqo, na tiko ena kedratou maliwa. Sa ra vakadeitaka na nona iserau. Sa ra vakadeitaka na nona voleka. Sa kamikamica na nodra rogoca na vosa ni Kalou. Na iVolatabu kaya tiko vei keda, niu sa kania na nomuni vosa, sa kamikamica, io sa kamikamica me vaka na qa ni oni. Da raica kina na nodra bula na iapositolo taumada, oqo e vaka e dua na pila, dua na yavu dei tu na vosa ni Kalou, na ivakavuvuli. Na iVolatabu e kaya tiko vei keda, e rusa o ira noqu tamata ena vuku ni sa sega na ivakavuvuli. Dua na ka bibi na noda vakatavulici vakadodonu ena rarama kei na dina ni vosa ni Kalou. Baleta na ivakavuvuli vakamatanivola, kaya vei keda na iVolatabu, e veivakamatei. Ia na ivakavuvuli ni lako vata kei na veilumuti ni Yalo Tabu ena vakasucuma na bula. Baleta na vosa ni Kalou e bula, na vosa ni Kalou e kaukauwa, vosa ni Kalou e gata, rawa ni seleta, rawa ni curuma, rawa ni tara, rawa ni vakabula na veitikina sa mate kei na veitiki ni noda bula kece ga. Baleta na vosa ni Kalou e bula. Volatabu e kaya vei keda, e vakavukui keda na vosa ni Kalou, e vakararamataki keda, e vakamarautaki keda. Na vosa ni Kalou e vakataka na vatu, na vakataka na ituki me vorolaka na veivatu kaukauwa. Koya e vakataka na wai me vakasavasavataka na yaloda, o koya e vakataka na bukawaqa me rawa o koya ni vakama na veika e sega ni vakataka na loma ni Kalou ena yaloda, noda vakasama. Na vosa tale ga ni Kalou e iyaya vinaka se iyaya gata ni Yalo Tabu. Ni sa tiko na vosa ni Kalou ki na yalo ni tamata, ni o sa rogoca, o sa tugana, o vakasamataka, na Yalo Tabu ni Kalou ena lako mai, na ceguva na nona vosa ka vakararamataka na vosa ni Kalou ki na yalomu, me dodonu kina na nomu sala ena vuku ni nomu ilakolako vata kei na Kalou. Kena ikarua ni pila, eda raica tiko na vakasama oqo, na nodra veilomani. Ena vakadewa vakaperitania na fellowship, nodra veitokani, na bula ni nodra veiwasei o ira vakataki ira. Qo e dua na ka ena kauta mai na Yalo Tabu ki na noda bula. Koya na sega ni kauta mai na duidui. Koya na sega ni kauta mai na veiyawaki. Koya na sega ni kauta mai na veitawasei. Koya na kauta mai o koya na duavata, na lomavata, na yalovata kei na cakacaka vata. Da raica tiko kina na noda rawa ni lai wasea na veika e tu vei keda ki na nona bula tale e dua. Basika mai kina na bula ni veitokani, na fellowship. Sa dua na ka talei, dua na ka kamikamica. Era vulica o ira na ka e vakatokai minister unto the Lord and also minister to one another through fellowship. Ia ni ra sa veitokani o ira vakataki ira, sa sega wale ga ni veitokani o ira vakataki ira, na Turaga tale ga sa veitokani vakataki ira. Ya na ka e kauta mai na duidui ni nodra fellowship. Ka e kauta mai na duidui ni nodra vakasoqoni vata. Ka e kauta mai na duidui ni nodra sa mai lomavata ena bula ni nodra veitokani kei na bula tale ga ni nodra veilomani. Kena ikatolu, da raica na dovi madrai. E via sereka tale tiko ga na vakasama oqo, na dovi madrai se na ivakayakavi ni Turaga. E via sereka tale tiko ga na ka e vakatokai na bula ni sokalou. Because communion is an act of worship. Da raica kina na bula ni noda mai sereka na yaloda, na bula ni noda vakananuma na nona vinaka na Kalou. Noda mai vakananuma na nona yalodina na Kalou, na nona yalololoma ki na noda bula. Eda mai vakananuma na nona yalovinaka, na nona yalololoma, kei na nona dau veiciqomi, kei na nona dau veivosoti na Kalou ki na noda bula ena vuku ni noda ilakolako vata kei koya. Da mai sokalou baleta ni da kila ni o koya e Kalou. Keda eda tamata, koya na Kalou ka buli keda, ka sa tu tale ga na nona inaki me baleta na noda bula. Dua tiko na ka bibi na bula tiko ni sokalou. Sa mai semaki vata na yalodra, me gole vata na yalodra ena vakavinavinaka, me ra vakaliuca na Kalou, me ra vakarokorokotaka na Kalou ena nodra sokalou vua vakayalo ka vakaidina ena veisiga. Kena ikava, da raica kina na vakasama oqo na ka e vakatokai na bula ni masumasu. O ira vakataki ira sa vaka me va na yavu lelevu oqo. E vaka mai yavu ni soqosoqo lotu taumada. Oqo na ka e vakasucuma na Yalo Tabu. Na isoqosoqo lotu oqo ratou na iapositolo, o ratou sa dau gumatuataka tale ga na nodratou vakarautaki iratou. Na nodratou vakatavulici ira na ivavakoso, vakani ira, vakararamataki ira, vakaiyaragitaki ira ena rarama kei na dina ni vosa ni Kalou. Da vakavinavinaka ena rarama ni vakavuli ni vosa ni Kalou. Eda sa mai vakararamataki kina, eda sa mai vakavukui kina, eda sa mai vakayalomatuataki kina, sa da mai vakadodonutaki kina. Ya na vosa ni Kalou, koya e dodonu me vakatavulitaki vei keda, me rawa ni dodonu kina na noda bula ena vuku ni noda ilakolako vata kei na Kalou ena noda bula ena veisiga. Da vakavinavinakataka e va na pila oqo: na vosa ni Kalou kei na vakatavulitaki. Kena ikarua na ka e vakatokai na bula ni fellowship, nodra veitokani o ira vakataki ira. Kena ikatolu na bula ni nodra sokalou, nodra vakayagataka vata na ivakayakavi ni Turaga. Kei na kena ikava na ka e vakatokai na bula ni masumasu. Ni sa basika e va na pila oqo ina loma ni dua na isoqosoqo lotu. Oqo na ka ena basika, da raica na tikina e tarava. A sa kani ira kece ga na rere, tikina e 43. A sa kani ira kece ga na rere. Sa ra tekivu me ra kila ni Kalou e sega ni rawa ni vunitaki koya mai vei ira. Se sega ni dua na ka e rawa ni ra vunitaka ena mata ni Kalou. Ni Kalou o koya e kila na ka kece ga, raica na ka kece ga. E tawa tubu o koya tale ga, o keda eda tekivu koso, da cava koso, na Kalou e tawa tubu, e tawa mudu. Sa ra lai vaka e vakila e dua na yalo ni Kalou e tiko ena veivanua kece ga. Ka sa basika vei ira na bula ni rerevaka na Kalou. It's awareness. Baleta ni sa tiko na iserau ni Kalou ena kedra maliwa. Sa basika na nodra rerevaka na Kalou, sa kani ira kece ga na rere. Rogoca sara tikina e tarava. A sa levu na ka veivakurabuitaki kei na ivakatakilakila era sa kitaka ko ira na iapositolo. Qo na ka ena sereka na cakacaka mana. Qo na ka ena sereka na cakacaka veivakurabuitaki vei ira na iapositolo, o ira na dauvunau, o ira na italatala. Sa na sereka na Kalou na cakacaka mana veivakurabuitaki me ra vakabulai, me ra sereki, me ra vueti, me ra vagalalataki kina o ira na ivavakoso. Bula ni dauvunau e sega walega ni bula na noda lai vunautaka se vakatavulitaka na vosa ni Kalou. Sa lako vata kei na ilumu me rawa ni vakatakilai kina na kaukauwa levu ni Kalou. Kaukauwa ni nona veisereki, na kaukauwa ni veisau e rawa ni cakava na Kalou ki na nona bula e dua. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa ka talei na bula ni yalovata kei na duavata. Sa semaki vata na noda vakabauta Ena rarama kei na dina ni vosa ni Kalou. Era sa kitaka na iapositolo, e levu na cakacaka veivakurabuitaki. Tikina e 44. Ia ko ira kece ga sa vakabauta, era sa tiko vata. Sa basika na duavata, na lomavata. Sa dredre na veibiu. Ya na ka e rawa duadua ga ni cakava na Yalo Tabu. Sa dredre ni ra veibiu, sa seva na yalodra, sa seva na nodra vakabauta. Seva vua na Kalou, sa ra veisemaki tale ga o ira vakataki ira. Na Kalou ga e rawa ni semai keda vakataki keda. Na Kalou ga e rawa ni semaka na noda bula vakavuvale, bula vakaveiwatini, bula ni dua na vanua, bula ni dua na mataqali, bula ni dua na yavusa, bula ni dua na matanitu. Ia da vakavinavinaka. Na ivakaraitaki oqo sa ivakaraitaki vinaka ni lotu. Na ka eda semaki keda vata sa i koya na cakacaka ni Yalo Tabu. Kei na va na pila lelevu ya sa yavu dei tu ni noda sema vata na vakabauta, meda sarava ka raica na cakacaka veivakurabuitaki ni Kalou kei na noda bula. Tikina e 44. Ia ko ira kece ga sa vakabauta era sa tiko vata, a ra sa dui solia na nodra iyau yadua me ra taukena vata. Sa basika na yalo ni soli ka. Soli ka. Sa solia na nodra iyau me ra taukena vata. O ira dau tiko e cake era sa kauti ira sobu mai ra. O ira tiko e ra era sa laveti cake i cake. Qo e dua na mataqali bula talei e rawa duadua ga ni cakava na Yalo Tabu. Kauta laivi na bula ni nanumi koya vakataki koya, bula ni buroburogo. Sa lai basika mai na bula ni veikauwaitaki, na bula ni veilomani, na bula ni veidovi, na bula ni veiwasei vei ira na matai ni lotu taumada. Tikina e 45. A ra sa volitaka na nodra vanua kei na nodra iyau, a ra sa vota vei ira kece ga me vaka na nodra dui dravudravua. Tikina e 46. A ra sa gumatua sara ni lako ki na valenisoro ena veisiga kei na lomavata, a ra sa dovi madrai ena veivale, a ra sa kenia na kedra ena marau kei na yalodina. Sa qai kaukauwa ga na nodra lotu, kaukauwa ga na nodra masumasu. Kaukauwa ni masumasu, na kaukauwa ni lotu era cakava tiko, era sa lai vakavatukanataki na nodra bula ena veisiga. Bula ni veiwasei, na bula ni veivota, na bula ni soli ka, na bula ni veinanumi. Sa lai tarai o ira na dravudravua, o ira na leqa. Sa sega ni dua vei ira era leqa. Era sa lai veivukei, era lai veilaveti, era lai veivueti o ira ga vakataki ira. Qo na ka e vakatokai na one another lifestyle. One another lifestyle. Sa lai basika e dua na itovo, me sa nodra itovo tudei ya. Vakasamataka, qo e dua na itovo vinaka, na itovo ni lotu. Meda vakaitovotaki keda kina na lotu. Baleta ya na cakacaka ni Yalo Tabu ka mai vakaitovotaki ira kina o ira matai ni lotu taumada. A ra sa kania na kedra na marau kei na yalodina. Sa dua na ka na marau. Soqosoqo lotu mamarau qo. Soqosoqo lotu yalodina. Sega ni soqosoqo lotu e dau rarawa, se dau complain, se dau nanumi koya ga vakataki koya. Qo e soqosoqo lotu mamarau. Tikina e 47. Ni ra sa vakavinavinakataka tiko na Kalou, a sa vakasinaiti ko ira na tamata vakayadua ga. Ia na Turaga sa vakaikuritaka tiko vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu ena veisiga na tamata era sa vakabulai tiko. Raica na itovo ya, na itovo ni veilomani, na duavata, na cakacaka vata, na veiwasei, na veivota. Sa raica mai o ira mai tuba. Sa dua na ka nodra taleitaka na itovo ya. Sa na dreti mai loma. Sa dreti ira mai na yalo ni veilomani, na yalo ni veikauwaitaki, yalo ni veinanumi, na bula ni masumasu, na bula nodra vakadinataka na nodra vakabauta na Kalou, na nodra qarava na Kalou vakayalo ka vakaidina. Sa vakavatukanataki na nodra bula ena veisiga. Sa bula e dua na itovo ka kauti ira mai na lewe ni vanua ena veisiga taucoko. Sa ra vakabulai tiko na tamata ena veisiga kece ga. Noqu masu, ya na ka e rawa ni yaco ena nomu bula. Ya na ka e rawa ni yaco ena noda isoqosoqo lotu. Soqosoqo lotu cava ga o vakarorogo tiko mai kina ena siga edaidai. Kevaka sa basika tu na tatawasewase, basika tiko na veikaseti kei na veidusi, na ka eda gadreva vakalevu, da gadreva na veivakavoui ni Yalo Tabu. Da gadreva na nona veilumuti na Yalo Tabu ki na noda bula. Da gadreva na veivakavoui, na veivakasavasavataki ni Yalo Tabu me vakasavasavataki keda, luvaraka na bula makawa, qai vakaitovotaki keda ena bula vou, bula ni veilomani, bula ni veikauwaitaki, bula ni veivota, bula ni soli ka, bula ni noda kauwaitaki ira na tamata kece ga. Kaya vei keda na iVola Tabu, ena veisiga kece ga sa ra vakabulai tiko o ira na tamata. Da raica kina na vakasama oqo, levu vei ira sega tu ni vakabulai. Kaya vaqo na Turaga, na nomudou bula Kemudou me vakataka toka e dua na koro sa tara toka na ulunivanua. Me raica na tamata na nomudou ivalavala vinaka kece ga, me vakarokorokotaki kina na Kalou na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Sa dua tiko na ka bibi ena noda bula, noda ivakadinadina vinaka ena noda bula, noda vosa, noda itovo, noda ivalavala, me rawa ni dreta mai na vuravura e yali tu edaidai, me ra mai veikilai ka veiwekani vata kei na Gone Turaga o Jisu. Kaya vaqo o Jisu, na ivunau levu duadua sa i koya na noda lomana na Kalou ena yaloda taucoko, noda kaukauwa kece ga, kei na kena ikarua, noda lomana na wekada me vakataki keda. Noqu masu ena Siga Tabu edaidai, ni na basika na yalo ni karamaca, noda na gadreva na veivakasinaiti, na veivakasavasavataki, na veivakavoui ni Yalo Tabu ki na noda bula, me rawa ni vakasucuma na bula ni masu, na bula ni noda gadreva na vosa ni Kalou, na bula ni veitokani vata ni tamata vakabauta, kei na bula tale ga ni noda sokalou kei na bula ni masumasu, me rawa ni vakatakila mai kina na Kalou na nona cakacaka mana veivakurabuitaki, me ra vakabulai, me ra tarai, me ra sotavi kina na lewe vuqa kece ga ena cakacaka ni veivakavoui kei na veivakaukauwataki ni Yalo Tabu ki na noda bula. Noqu masu ena Siga Tabu ni kaulotu eda tiko kina ena siga edaidai, eda lako keda meda masima tuituina, meda cina rarama ki na vuravura yali tu edaidai, meda lai vunautaka na itukutuku ni nona veivakabulai na Gone Turaga o Jisu, ka da vakasinaiti ena nona Yalo Tabu, me buli kina na itovo vou ni dua na bula vou ena noda ilakolako vata kei na Kalou. Kerea meda cuva sobu meda na masu ena Siga Tabu edaidai. Turaga, keimami vakavinavinaka. Keimami rogoca oti nomuni vosa. Keimami sa vakavinavinakataka, Turaga, na veika e basika vei ira matai ni lotu taumada. Ni ra sa vakasinaiti ena Yalo Tabu, sa basika na nomuni veivakavoui, na nomuni veivakasavasavataki, na nomuni veivakayaragitaki, kei na nomuni veilumuti ki na nodra bula o ira matai ni lotu taumada. Sa basika na veisau ni bula. Sa veisau na yalodra, sa veisau na nodra rai, sa veisau tale ga, Turaga, na nodra ivosavosa. Sa buli vou e dua na itovo. Ia sa itovo ni matanitu ni Kalou. Sa nomuni itovo na Kalou. Na bula ni veilomani, na bula ni veikauwaitaki, na bula ni veidovi, na bula ni veiwasei, na bula ni veilaveti kei na bula ni veivukei. O ni sa cakacaka ena kedra maliwa. Sa yaco, Turaga, me ra cina rarama ka masima tuituina vei ira era tu vakavolivoliti ira. Sa dreti ira mai, Turaga, ki na nomuni matanitu. Sa dreti ira ki na nomuni loma ni bai. Na veika ko ni sa cakava tiko ena kedra maliwa kei na itovo ko ni sa bulia tiko e lomadra. Sa masu, Turaga, ena Siga Tabu edaidai ni ko ni na vosa ki na yalodra o ira luvemuni, Turaga. Era vakila na malumalumu, era vakila na druka. Ni veivakaukauwataki, Turaga. Ni veisotavi, ni veilaveti, ni veivukei, ni veivakayaloqaqataki, Turaga, ena mataka ni siga edaidai. Vinaka, vinaka sara vakalevu, Turaga, na nomuni loloma. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni yalo vinaka. Vinaka vakalevu sara, Turaga, na nomuni veilumuti kei na veivakasinaiti ni Yalomuni na Yalo Tabu. Me sa karamaca na yalo i keimami, keimami gadrevi kemuni. Turaga, ni vakasucuma na bula ni masu. Vakasucuma, Turaga, na kamikamica neimami rogoca, wilika, tugana ka maroroya na nomuni vosa ki na mata ni yalo i keimami. Vinaka vakalevu, Turaga, na bula ni veitokani tamata vakabauta, bula ni neimami sokalou kei na bula ni masu. Keimami sa vakavinavinaka, Turaga, ni vakacaudreva, Turaga, na veitikina taucoko ki na neimami bula, me sa vakataudeitaki kina na neimami lakolako vata kei kemuni. Vinaka vakalevu, Turaga, keimami kila ni sega lekaleka na ligamuni. Me dodoka ia na veivakabulai, ia na veisereki, Turaga, vei ira malumalumu. Vinaka vakalevu, Turaga, ni vakaukauwataki ira. O ira yalolailai ni vakayaloqaqataki ira. O ira tauvimate, Turaga, au sa kerea na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu, Turaga, era vesuki, au sa kerea na nomuni veisereki ena mataka ni siga edaidai mai na rarama ni nomuni vosa. Me sa cokai na yalodra, Turaga, me keimami sa veivutuni, me keimami sa saumaki ka gole vei kemuni. Tagica, Turaga, na veivakasinaiti kei na veivakasavasavataki, na veilumuti kei na veivakavoui ni Yalomuni na Yalo Tabu kei na loma i keimami. Kevaka o tiko ena siga levu edaidai, se bera ni dua na gauna o ciqomi Jisu kina me nomu Turaga, nomu iVakabula, o vakila tu kevaka o mate, se o mate nikua, sega tu ni vakadeitaka se rawata i lomalagi, sega. Siga Tabu edaidai, kena iVolatabu e kaya tu vei keda, o ira taucoko era masuta ena yaca i Jiova era na bula. Nikua rawa ni o vakabulai, rawa ni sereki, rawa ni ciqomi tale ena mataka ni siga edaidai mai vua na Kalou. Au na vakarau cavuta e dua na masu. Ka ga mo cakava, veivutuni, vakadeitaka ni sa tamata ivalavala ca. Ciqomi Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula. Ena siga edaidai, sa rawa ni o vakabulai, sa rawa ni o vosoti, sa rawa ni o wili mo luve ni Kalou, vakadeitaki ni sa nomu na bula tawamudu mai na rarama ni vosa ni Kalou. Ena siga edaidai, cavuta vata kei au na masu oqo ena vanua ga o dabe kina, vakarogo tiko mai kina ena veiyasai vuravura cava. Ena mataka ni siga edaidai, dolava na katuba ni yalomu, ciqomi Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula. Vakamurimuri na masu oqo, kaya vata kei au: Turaga Jisu, au gadrevi kemuni. Au sa vakadinadinataka ni tamata ivalavala ca. Au sa veivutunitaka na noqu ivalavala ca, kau sa ciqomi kemuni, Turaga Jisu, mo ni sa mai noqu Turaga ka noqu iVakabula. Ni buli au ena siga levu nikua, meu yaco rawa meu vakataka e dua na tamata ko ni vinakata. Au sa yalataka niu na muri kemuni, au na qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina, nikua, ni mataka ka tawamudu. Emeni. Turaga, vinaka sara vakalevu na nodra bula na luvemuni. Era mai dolava na yalodra mera solia na nodra bula vei kemuni. Sa masu, Turaga, ni ko ni na veivakaukauwataki, ni veivakataudeitaki. Vinaka vakalevu, Turaga, ni veimaroroi ki na nodra bula ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, au sa masu tale ga ni vakasinaiti ira ena Yalomuni na Yalo Tabu. Vei keimami taucoko, Turaga, keimami tiko ena siga edaidai, keimami sa kerea, Turaga, na veivakasinaiti, na veilumuti kei na veivakaukauwataki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Keimami sa vakasinaiti, lumuti ka vakaukauwataki kina ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa lako vata tiko mai ena bula ni vakabauta kei na yalo ni vakavinavinakataki kemuni. Keimami sa kerea tiko na nomuni loloma levu na Kalou, na vakacegu ni Luve lomani ko Jisu, na dauveituberi, dauveivakacegui na Kalou na Yalo Tabu, me sa neimami yadudua sara mada na nomuni vakacegu, na nomuni veivakaukauwataki nikua me yacova sara na siga keimami na dui sota kina vata kei kemuni, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Au sa vakatusa, niu na yaco.